Gadang lah taranak lai pado urang. Nah. Onde. Onde ko lah hobi ko, sobat, ndak mangena rugi. Oke, sobat, ni dia masih tidur, sobat. Oke, Restu, cepat, angkek paja ko, capek. Bangunkan. Woi, bangun, bangun. Kerja, kerja. Oke, sobat, kita pergi review kandang. Sandal lah pakai tu. Pakailah sandal kau, woi. Bawa sandal lah, bawa sandal lah. Oke, sobat, kita pergi review kandang. Ini request dari sanak-sanak sado yo. Oke, sobat. Kita akan pergi berempat orang aja. Kita nggak akan bawa Ajo Kumis. Oke? Lah. Barabil tu mangekik tu. Bang, manyamak eh, kau mah. Turun sampai mang aja kek. Itulah kita lagi membawa anak apa? Abang manggerebek kandang, manggerebek orang pesta ko. Baju ganteng ah. Entah. Ke mana kamu, Rabil? Kau yang membawa oto kah? Ke mana kamu? Manyusah, manyusah. Awak dipaso yo bawa. Baaleh. Supir jalan. Ke mana kamu, Rabil? Kamu pergi ngambil kandang atau pergi apa? Pergi pesta? Pergi pesta. Pai pesta ko? Pai pesta sampai, Bang, ai. Yo. Nak turun lah. Oke, guys, kami OTW dulu, guys. Kami jalan dulu ya, guys. Oke lah, guys, inilah kegiatan kami, guys, di bulan puasa, guys. Lagi grebek kandang. Daripada diam-diam aja di rumah. Tak ada kerjaan kan, guys. Hop. Ba, Bil, kama, Bil? Kama ka diadoan lai. Iko pai mambiak kandang tu, Bil. Mambiak kandang baa ko? Mambiak kandang. Mambiak kandang. Elok lah, Stek. Ngantok masih. Masih. Ini baru jago lalok tu, guys. Baru jago lalok, eh. Batang dah. Bang, aja Rabil ko, ma nampak ko? Nampak wajah tu. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke? Oke, guys, kami udah sampai nih ya, di rumah, di kediaman Pak Bur. Pak Bur. Oke. Rumah impun juga, guys. Kita sudah sampai di kandang Pak Bur. Oke, guys, kita masuk lagi ya, guys. Di kediaman Pak Bur nih ya. Caliak lu kandangnya. Caliak kandang, guys. Taranak sama ternak, guys. Wah, mantap, sangat mantap lokasinya, guys. Penuh dengan baju, guys. Inilah tempat. Kayak pondok, guys. Apa tu, Pak? Siapa namanya, Pak? Philip. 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 Ha. Ko taranak Pak Bur lah mamerek ko, guys. Ha. 20 ah. Bintang 20. Bintang 20 ah. Yang acok apo, guys? Yang acok buka rally. Hah? Abak Ajo Kumis, guys. Aduh. Ketahuan, guys. Kami bawa kabur mobil Ajo Kumis, guys. Oke, guys. Ha. Bilang oto Pak Kumis. Ya. Datuk Maringgi, weh, lo ko. Ko Datuk Maringgi. Baik, sikit ko, Maringgi apa ko? Baik ngomong ya. Datuk Maringgi, guys. Tamparan tu. Ah, itu ah. Main tampar aja langsung ya. Bulan puasa. Puasa deh kok, minum lah, Le, minum lah, Le. Maringgi apa bilang? Datuk Maringgi ni, guys. Baru tiba, guys. Ikut juga, guys. Tahu yang puasa, tinggi apanya. Ba. Bisa dibawa pulang nih ya. Ayam ini. Eh, bawa pulang, ba. Ayam urang ko, Datuk, Datuk. Bagus sekali kayaknya. Eh, ndak buliah doh, ndak bisa macam itu doh, bobok je. Kena tangan lah. Ya. Oke, guys, inilah ternak Pak Bur, guys. Malah Pak dua ekor tinggal, Pak. Ampek ekor, guys. Tigo. Tigo. Oh, tigo ekor, guys. Mantap nih, Pak. Apo tu, Pak Bur? Ko taranak baru ko, Pak? Itu yang baru ya, guys. Baru kawak. Baru kawak. Baru kawak. Tapi taranak siko je nak. Eh, iko mancilok ayam ma ko? Eh, baa ko, Datuk? Mancilok ayam ma ko? Datuk Maringgi, jan mancari masalah lai. Batal puaso tu. Batal puaso, batal puaso. Masuknyo saku beko tu. Tujuan dari, tujuan dari tu. Ndak ado doh ayam. Oi, kami di Pio Kandang, bukan maambiak ayam ko. Oi. Oi. Bara wang ilang, Pak. Ko gagah bana ko. Ko ayam ko. Ko ayam kaki tengok tu. Tagak ya, Pak, ya. Iko baru, tapi barunyo baru ka awak. Oh, baru ka awak, Pak, ya. Ya, baru, tapi iko yang rinai ko yang kancang, Pak, yo. Kalau Pak tahu, nah, rinai ko, nah, Lah 9 umurnyo. 9 bulan, tapi nyo santai, tapi tibo. Ah, iko kalau rinai sanak yo. Ah, iko kalau 9 tahun umurnyo. Jadi, kalau kami samo Pak Bur ko acok basobok di lokasi baburu sanak. Ah, ambo acok nampak rinai ko, baiak di lapasan lapau ka kosong. Bareli. Ah, bareli dan baiak di kajaran ekor babi, sobat. Ini boleh jadi. Ini ikut sama dia semuanya nih. Kalau taranak-taranak baru, barangkek semuanya. Itu kancang lah. Karena urang lamo. Jadi, iko nan malapeh candu, Pak Bur, ya? Iya. Rezeki ko, ya. Ini lah, no, tek ko. Lah ragu mano yang dulu dilapen lah, agak ragu. Oh, lah ragu, Pak Bur, ya. Lah ragu, kini lapennyo mano nan ka di dulu dilapen, lah ragu. Oh, ni kita. Lah, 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 tak makan dia. Itu takajuik anjang. Kita akan makan anjang tu, nang. Kalau iko memang serius, mantap. Puaso, puaso. Oh, subhanallah. Tengok ndak puaso macam-macam, mantap. Oh, Om, iyolah, Om. Ha, Om kan batanyo, puaso pun ndak, itu, Om. Puaso lah. Bagus takajuik, Yang. Bare. Kitak baru itu. Manahan lapar. Hampir jantungan ni. Kurang irik apo kurang irik, kurang. Kurang irik, Pak, ya? Kurang irik. Rato-rato, Pak, bulan puaso ko ambo review patang, review kandang lo di Kualu. Memang karano kito bulan puaso, memang agak kurang nampak irik kandang. Irik kurang. Karano kito bulan puaso nampak ndak manjalankan ibadah puaso, kan? Nyo pagi jo iriknyo. Oh, pagi, Pak, ya. Pagi diirik sampai ka SD Pemda tu. Memang. Sampai ujuang lobak lah. Masuak aja, Pak. Kurang, masuak kurang. Kurang, maksudnyo biaso tu, kalau anjang kajaran kancang, kalau masuak tu kurang kan nyo lah. Oke, sanak, kita coba mendatangi kandang atau grebek kandang yang lain ya, sobat, ya. Maitam. Ya, Maitam coba dulu ya, karena tadi dia request juga dengan melalui channel YouTube kita di bawah kolom komen. Nah, jadi kalau sobat-sobat mau request atau minta di-review kandang, boleh komen di kolom YouTube ya, di kolom komen ya, sanak ya. Kami akan datangi sanak-sanak, takkan kalian raguin di mana pun tempatnya. Kami datang. Oke, sobat. Mantap, Pak Bur. Del. Oke, Pak Bur. Oke, Del. Ah, ko yang cuba kuai ko, Pak. Sobat, sanak. Mantap, Pak Kuai. Ah, idola. Tadi banyak kan. Tadi lah. Tadi awak nampak. Oh, Pak Bur. Oh, Pak Bur yang mau tahu. Nado, nado. Nado, Pak Bur. Lado. Oh, jadi nak Padil, Padil dah. Jadi sanak bukan Padil yang minum sanak, jadi lado tadi siko. Ya. Hanyo kami lewat siko tadi. Kami perlu juga ke Padil ko, ah. Waang, Dil. Deh, tersangkang siko tang. Rumah Mektam lah, Bang. Ini sampai rumahnyo. Cuman tadi dah ada kami sebelum datang. Oke, sobat. Oke, guys, kita lanjut ke lokasi yang kedua. Ke tempat apa, Bang? Maitam. Maitam. Siapa, Rabil? Maitam. Maitam. Oh, Maitam, yo. Baik. Oke, kita masih di perjalanan, ya. Ini nama Jalan Subrantas, Panam sekitar. Oke. Oke, guys, kita udah nyampe nih, ya. Udah nyampe ke lokasi yang kedua, tempat Mak Itam. Guys, kita udah sampai di lokasi Mak Itam. Nah, ikonyo, Mak Itam ko ikonyo sabananyo ko. Ha. Atu. Atu. Ko taranak mardin. Makanannyo mantap. Ah, tu sobat, puding taranak Mak Itam, sobat. Apo? Susu beruang. Apo campurannyo, Mak Itam? Pati. Apo? Kita lanjuti dengan teman-teman lihat ternak Mak Itam, bagaimana tipsnya Mak Itam merawat ternaknya. Ini kegiatan kami di bulan Ramadan untuk menunggu berbuka puasa. Oke guys, tonton konten ini ya. Semangat, semangat. Nak main. Nak tanggung ngeri tu. Mana beranak, ah? Oh, iyo, nak talok juo doh. Nak talok endo, yo bana. Nah, sobat, beranak main hitam yang baru, sobat. Ko yang baru, yo. Baru ko. Bara lamo tibo Mak Itam? Alun lai, alun 2 bulan lai. Alun 2 bulan lai. Bangik bana beranak, sobat. Lai mantap kajaran ko. Bang, lah bakarajo Mak Itam? Hah? Lah bakarajo? Ada. Ah, lah, sobat. Kan ado video tu. Ado videonyo, tengok aja di YouTube kami ya, 101. Ah, tu beranak Mak Itam ko. Video ni, beranak Mak Itam. Ah. Kecil ya? Kecil lah, Kak. Kaluan, kaluan tu, Kak, kocek lai. Kok kaluan aku, Pak? Apa dah kandang, Pak? Yo, yo, ngeri. Ah. Kak, deh. Oh. Weh. Unde. Unde. Manga, Kak. Mode ndak pernah jumpo berapo tahun ko? Dek, sehat ke tu? Sehat, yo? Ah, dek. Nih. Jadi ndak ado bawa-bawa guru. Yo, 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 yo. Batua tu, batua. Kadang-kadang taranak Mak Itam, sobat. Dah ado ciek di kandang, nak talok macik aja tu, yo, sobat. Ha. Ciek aja lah ni, apo yo? Jadi, tak talok surang dah, sobat. Deh. Baambiak lo ciek lah, ya. Konyo, sobat. Mano-mano jo barabe lah, ayam tadi mati manuang. Deh. Gadang-gadang nang. Nah. Gadang lo taranak lai pado urang. Nah. Onde. Onde ko lah hobi ko, sobat, ndak mangana rugi. Ndak mangana rugi. Ndak mangana rugi. Taranak ah, surang je bawa ah. Onde. Perawatannyo baa ko? Apo yang ubat-ubatnyo ndak ado lah, Mak Itam? Ah, canggung mah itu lah tu, sobat. Tak apo, banyak ubek lah tu. Ya, sobat, terhadap hitam, sobat. Ah, biarlah Mak Itam mati tu, sobat. Ah. Masuk dalam dulu lah. Ah, masuklah dalam hitam. Kalau Mak Itam lo. Eh, beko malam ko, sobat. Malam ni. Malam ko. Sumbayang diri. Sumbayang tarawih. Ah, baru diri. Baru diri ko, sobat. Ya, le anjing razia ko. Kadang-kadang nyo, sobat. Gadang-gadang nang. Oke, sobat. Sampai di sini dulu ya. Menggilak, sobat, menggilak. Menggilak. Ya. Merah-merah tangan, ah. Nah, merah-merah tangan ya. Ini, sobat. Tak taloknyo doh ya. Oke guys, inilah kegiatan anggota-anggota tim 101 nggerebek kandang Mak Itam. Daripada anggota kita tidak ada kerjaan, pada tidur-tidur di rumah, kami bikin kegiatan adalah nggerebek kandang Mak Itam. Tadi kami dari kandang Pak Bur, kami lanjutin lah ke kandang Mak Itam. Alhamdulillah, ini anggota sangat semangat untuk ngerebek kandang Mak Itam. Oke sobat, sampai di sini dulu lah acara kita ngerebek kandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sobat-sobat sehat selalu. Amin ya rabbal alamin.